sambil taruh di sini saya kira biar kita sambil praktek. Nah, tangan itu yang pertama kita nyalakan, terus kita cuci tangan mulai dari kita punya telapak tangan ya ini 1, 2, 3, 4 sama kali. Dilakukan Pak, dilakukan. Nah, terus setelah kita cuci telapak tangan, punggung tangan 1, 2, 3, 4 pindah ya. Ditunggu sampai dimasukkan ke sela-selanya ya. Sudah 4 kali kita kasih ya, ini juga 4 kali 1, 2, 3, 4 kemudian jempol dipegang ya 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 ya. Setelah itu kuku-kuku kita beri 4 kemudian disebelah 2, 3, 4. Setelah itu dibasuh dengan air ya. Nah, lakukan ini di rumah sesering mungkin, seperti sebelum makan, sesudah makan, setelah mengenyangkan barang-barang kotor dalam bersih rumah, juga apabila habis batuk ya. Batuk itu ada juga caranya. Di belakang ini ada bagaimana cara batuk yang benar. Ini dengan menggunakan masker ya. Kalau tidak ada masker, tutup tangan dengan tangan dan di alas tisu, atau kalau tidak ada tisu batuknya begini sehingga tidak kena di tangan ya. Setelah selesai batuk terus kemudian tangannya seperti tadi cara yang tadi sehingga tangan kita bisa bersih ya. Jadi ngerti. Nah, ini nanti dibawa ke rumah supaya disimpan di rumah. Kalau ada keluarga diajarkan di rumah ya Pak. Terima kasih ya.